Saya, kalau saya pikirkan haters yang attack, berapa kali akun FB hilang, berapa kali akun-akun itu kena ban, tapi kita tak fikirkan itu. Iya ke Ustaz Somad tak fikirkan komen-komen orang di Instagram, di YouTube, di TikTok semua? Saya baca, tapi tak saya pikirkan. Saya baca. Ada beberapa yang saya ingat. Ada beberapa komen yang saya ingat. Ustaz, jadikan aku yang kedua. Itu saya ingat sikit. Yang perlu kita pikirkan macam mana kita mati husnul khatimah. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana selama di alam barzah ada amal yang mengalir. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana bangkit di padang mahsyar kita termasuk yang dapat naungan aras. Amin. Yang kita pikirkan macam mana waktu meniti titian siratal mustaqim kita yang kencang macam kilat. Amin. Yang perlu kita pikirkan macam mana ketika nanti dihisab kita termasuk yang tidak kena hisab, terus saja masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Bila jamaah si pitang ini nanti masuk surga, amin. Semua jamaah si pitang ini masuk surga, amin. Sampai di surga mereka bertanya kepada malaikat, malaikat, mana Ustaz Abdul Somad? Malaikat menjawab, Ustaz Abdul Somad dah lama tunggu di VVIP. Amin. Sebenarnya saya nak minta amin tu, cuma cara saya begitu. Kadang doa kita untuk diri kita belum tentu makbul. Kenapa? Karena doa kita untuk diri kita. Tapi kalau doa orang lain untuk kita, saya banyak jamaah bertanya, kami kawal Ustaz Somad, kami menemani Ustaz Somad, kami berkhidmat dengan Ustaz Somad saja letih kami. Ustaz tazkirah lagi, bagi ceramah lagi, 1 hari 3 kali, pagi, siang, malam, macam makan ubat. Kenapa Ustaz sihat-sihat saja? Apa Ustaz makan? Saya makan roti canai. Apa Ustaz minum? Saya minum teh tarik. Kenapa Ustaz sihat? Saya yakin dan percaya saya sihat karena doa orang si pitang. Karena mereka pasti semua berdoa, ya Allah, panjangkan umur Ustaz Somad, sampaikan dia ke si pitang ni ya Allah. Selepas dia sampai ke sini, selepas itu terserahlah ya Allah. Nak mati dia matilah. Selepas dari sini, orang Bintulu pula doakan saya, Ustaz Abdul Somad, sampaikan dia ke Bintulu. Selepas sampai Bintulu ni, aku serahkan dia pada engkau ya Allah. Selepas itu orang Sibu pula berdoa. Teruslah. Jadi Ustaz ni bila rehatnya? Pergi ke Sipitang, pergi ke Bintulu, pergi ke Sibu, nanti balik dari sini pergi ke Riau, balik dari Riau pergi lagi ke Palembang, Sumatera Selatan. Selepas itu pergi lagi. Bila Ustaz rehat? Rehatnya nanti bersama orang baik di surga Jannatul Firdaus. Ar-Rahah fil Jannah. Rahah itu nanti di surga. Banyak orang menyangka nanti nampaknya anak-anak ni kalau dia dah universiti kita agak rehat sikit. Rupanya makin universiti makin tak rehat. Nampaknya nanti kalau anak ni dah berkahwin, dah menikah, dah ada isteri, dah ada suami, kita agak rehat sikit. Rupanya selepas dia menikah, dia punya anak-anak dia pula dia letakkan di rumah kita. Nampaknya nanti kalau cucu kita nenek besar kita dah rehat sikit. Rupanya makin banyak, makin tak rehat, makin bising, makin banyak, makin tak sempat mengaji, makin tak sempat tahajud, makin tak sempat duha, makin kena air kencing, makin banyak masalah. Jadi sebenarnya rehat kita ni bila? Nampaknya nanti kalau dah pencen rehat, rupanya pencen tak juga rehat. Kenapa? Sibuk pula nak menonton filem India dan Korea. Jadi sebenarnya rehat kita ni bila? Kita rehat nanti di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Kami jadikan manusia itu dalam hidup ini sulit, susah, payah. Tapi susahnya orang beriman menjadi pahala. Berpanas-panas, berjalan kaki, berpeluh keringat, tetes air mata dan darah. Semua yang datang dalam tazkirah Maulidur Rasul ini, yang datang dari pagi hinggalah ke siang, yang tak dapat tenda, yang tak dapat atap, yang tak dapat payung, yang kena panas, setiap tetes peluh keringatnya dibalas syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi